Helo, fe enw I di Haf Everiss a dwi'n astudio troseddeg, cyfiawnder troseddwyr a chymdeithaseg ym Prifysgol Bangor. Fe nes I benderfynu astudio rhan gradd drwy'r Gymraeg gan fod yn dod o deulu Cymraeg ac eisiau manteisio'r cyfle i astudio rhan gradd drwy'r Gymraeg. Drwy ymchwilio gyda ap chwilotydd y Coleg Cymraeg, fe nes I ddarganfod fod yn bosib I mi astudio o leiaf hanner fy gradd drwy'r Gymraeg. Credaf ei fod wedi agor y drws I mi ar gyfer fy nyfodol gan bod nifer y goflygwyr erbyn hyn yn cyfri'r Gymraeg fel sgil allweddol. Rwan, ym mhenrhydedd mlwyddyn, fedrai'n sicr ddweud fod astudio drwy'r Gymraeg wedi bod o fudd I mi. Mae'r dosbarthiadau'n dioddol fod yn llais sy'n golygu perthynas well rhwng chi fyfyrwyr ac eich darlithwyr, ac hefyd dwi wedi manteisio'r cyfle I fod yn aelod o Undeb Myfyrwyr Cymraeg Bangor, sydd yn golygu bod o'n rhoi y cyfle I ni gyfathrebu o ddydd I ddydd drwy'r Gymraeg, ac hefyd cymdeithasu ledled Cymru gyda cydfyfyrwyr Cymraeg yn eisteddfod ar ddawns yr yngolegol a'r tripiau rygbi blynyddol. Fues I ddigon lwcus I dderbyn ysgoloriaeth cymhelliant y coleg sy'n golygu fy mod yn derbyn 1,500 o bunnoedd dros 3 mlynedd yn Prifysgol Bangor. Mae'r arian yn sicr wedi bod o fudd fel stiwdant yn enwedig I brynu adnoddau fel llyfrau ar gyfer fy nghwrs. Mae hefyd wedi agor y drws I mi dderbyn tysysgrif sgiliau iaith y coleg sy'n cael ei gymeradwyo gan gyflogwyr ac hefyd ennill pythefnos o brofiad gwaith wedi ei drefnu yn gyfan gwbl gan y coleg.